Bik, hari ini kita mau ngapain, Bik? Mencari mainan, mencari mobil-mobilan ya, Bik? Di mana, Bik? Di taman. Yuk, kita mulai. Sudah bawa ember? Sudah. Yuk, di mana mainannya? Oke, ada mainan, teman-teman. Mainan apa itu? Coba dilihat dulu. Mobil-mobilan. Warnanya apa? Oranye terus? Iya. Merah terus? Biru. Biru. Yuk masukkan satu. Kita cari mana lagi nih ya? Oh, Syafiq menemukan lagi, teman-teman. Kuning ya. Kuning, merah, biru. Iya, warna besar. Besar. Truk derek. Mana truknya? Truk derek. Yuk dimasukkan ke ember. Kita cari lagi, teman-teman. Wah, merah-merah ini apa ini, Pik? Pemadam. Truk pemadam ya, Pik. Coba lihat sini, Pik. Biar teman-temannya lihat, Pik. Oh, truk pemadam, teman-teman. Warnanya merah. Iya. Yuk masukkan ke ember. Besar. Kita cari lagi, Pik. Oh, Syafiq menemukan lagi. Hampir sama yang tadi ya, Pik. Iya. Yuk, mana lagi, Pik? Mana lagi, Pik? Ada di pohon, Pik. Bisa nggak? Ini teman. Oh ya, sama warnanya kuning, Iya. biru, merah. Iya. Yuk kita cari lagi. Oh, ada lagi. Saya. Truk derek, truk beko. Ya, dimasukkan lagi. Oh, cari lagi. Wah, menemukan lagi truk tangki. Warnanya kuning dan putih. Ya. Yuk kita cari lagi, ada nggak? Masih ada lagi nggak? Kuat nggak? Sini dibawain. Dibawain. Ayah, yuk Syafiq yang cari. Di mana ya? Di mana? Yuk sana jalan terus. Wah, ada yang hijau-hijau kuning-kuning itu apa itu? Ini apa ini, teman-teman? Pesawat, Fik. Itu, Fik. Ya, pesawat. Warnanya hijau dan putih kuning. Masukkan ke ember, Fik. Sudah? Sudah penuh Ya, ya. sudah penuh ya, Fik. Yuk, kita hitung lagi, Fik, di sana, Fik. Ya. Kita hitung di sini, Fik. Ya, sudah banyak ya, Fik. Ya. Satu. Pelan-pelan. Dua. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Banyak sekali ini, lihat teman-teman. Hari ini kita mendapatkan banyak sekali mainan. Besok kita cari lagi lah, Fik ya. Dadah, Syafiq.